Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 29 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Arakan State Mongdo cóoror Rohingyar perecani, military councilor háwai jahásor hámlat Rohingyar moot. China Bormar presidentor boitók, Bormar democracy cánti boni aibó. SSC-JM or aros, Mog hátiyar dóijje dhaáide military ICC tulí sáza dibór. Pakistan Imran Khanor ziyólor moddimar fáisala fúnaibór toiyari. Timo NUG r hókumotor boitók, Bormar democracy boni aibór. Bormar military chief or toiyari, Arakan State decór raza bút goríbor namgeram loibór toiyari. Amerika NUG r boitók, Bormar democracy aiyé military sip dibór. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror uttor saidor modde Mog hátiyar dóijjere dhaáide military council loiyóne larái soledde íbar modde 20 zon foijjonto Rohingyar moot óiyéne 100 foijjonto Rohingya zohómor gáli óileyó. Héndilla Rohingyar fara ókkolor rastar modde Mog hátiyar dóijjere dhaáiye aáza gorédde héndilla rasta ókkolor modde military councilor torfóttun háwai jahás plane jet loiyóne bom hámla gorédde íbat Rohingya maradde becá-becí zohómor gáli ór buliyó Arakan State or bútottún Mongdo cóoror Rohingya ekzone Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Mongdo cóoror Rohingyar fara ínor nam dóijje de Cueza de, Guiya de, Laboza de, Hari Tula, 5 lombor Rikua, Zentula, Lata, Baguna, héndilla Italia, aró becá-becí Rohingyar fara ókkolor modde hámla ókkol gorédde yíanor fúañti yíane. Héndilla Mongdo cóoror Lata Kung hoóde zaga yíanor modde WP r ofisore báñgi félaiyéne soil ókkol dhahati gorí loigiyé buli hoói Mog hátiyar dóijjere dhaáiye enzam ókkol diyaiyé de héndilla mamela ínor modde military chief Min Aung Hlaing or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun military ye soil ín loi zaiyéne Rohingya ókkolore modot goijjé buli hoói military ye dabi gorédde yíanor fúañti yíane. Arakan State Mongdo Butidong de Ratidongor bútore ehónor thaimor modde MSF hospital bon gorónor zoriya Rohingya de oinno koum ókkolottún biyaram loi duk fadde híanor fúañti yíane dabai ocúd gorí nofarónor zoriya bicí manúic ókkolor de gura fuain ókkol zan ókkol hári zar goijjé yíanor uoreyó perecani zahér goijjé. Yían óiye de Mongdor report. Cainar hókumotor president Jinping or torfóttun 70 bosóror cántir boitókor yadgari goijjé de íbar modde Myanmar USDP r furan president Thein Sein ore cántir boitókot uthíbolla dawot diyé de íbar modde muúmikká Bormar bútore soledde perecanir mamelare Cainaye góliyana hól gorí zaibou de yíanor fúañti yíane fura duniyar perecanir mamelare yó hól gorónot Cainar torfóttu diyan diyana zaibou de yíanor fúañti hás torika loiyéne Bormar mamelare muúmikká hól gorí héndilla Bormar bútore fañssán corot loi democracy de decóre torki goríbolla de siyasi torof loi mamelare hól goríbolla Thein Sein sófor goijjé de íbar modde Bormar bútore kessú mamela ókkol bodoli aít fare de héndilla dehá zar buliyó Caina de Bormar siyasi dhaidor ókkole báfa sinta gorédde yíanor fúañti yíane. President Thein Sein hókumotor thaimor modde yó Cainar loiyéne becá-becí taallukotor zoriya Bormar bútore cánti de koumor bútore fósat no aiyé de héndilla torika loiyéne mamela ókkol hól gorí aiccé de yíanor fúañti yíane. Thein Sein loi boitókot mocora goijjé de íbar modde Bormar bútore ain kanun kessú bodolit fare buliyó báfa sinta gorér. Yían óiye de Cainar report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjere dhaáiye de military council loi miliyéne Arakanor bútore Rohingya de oinno koumor uore insaniyotor hélafor bará zulum ókkol gorí aiyé de yíanor fúañti yíane. Héndilla Borma agagura military ye zulum ókkol gorédde héndilla mamela ín fúañti milaiyéne International Criminal Court, ICC de International Court of Justice, ICJ de UN Human Rights Council de UN Security Council kaunsilor modé 2669 loiyóna kanunor mamala loi Mok hátiyar dóijjere dhaáiye de military kaunsilor uore insaniyotor hélafor bara zulum ókkol gorí aiyé de hítararé ekcon loibolla buli Justice for Myanmar de Special Advisory Council Myanmaror daittor hottún UN Security Councilor hañsé dorhás gorí Bormar Rohingyar mamalaré de oinno koumor mamalaré ICC modé foóñsai dibolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Rohingya de oinno koumor dhái miliyóna 80war uore foijjonto Arkanor bútore Rohingya koumor de oinno koumoré zulum ókkol gorí de ínoré bon goríbolla de Rohingyare uore insaniyotor modot foóñsaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Justice Myanmar report. Pakistan PTIr furan Prime Minister Imran Khanoré 2022 Aprilor modé decór kanunor hélafe de decór samana ókkol, hádiya ókkol beci buli hoi hamottú lamai diyóna 200or uore foijjonto moddima kúli ziyólor hókum goijjé de éçe bútore héndilla Pakistan Imran Khane Islamor córiyotor kanunor hélaf gorí biya goijjé de mamala loiyóna 7 bosór ziyólor hókum goijjé de Imran Khanor de Imran Khanor bou Bushra Bibire 7 bosór ziyólor hókum goijjé de héndilla mamala yián kanunor hélaf no buli hoi Imran Khanor lawyer-ottor hottún adalotor modé dorhás goríleyó mamala yiánoré muúmikká aiyédde Julayr 12 tarikor modé adalotor hottún fáisala fúnaiyóna muúmikká mamala yiánoré hól gorí zaibo de híyanor fúañti na. Kessú Imran Khanor uore kanunor hélaf goijjé de héndilla mamala ókkol ziyólor bídittún adalotor modé zabinor uore eri dileyó adela hoóde ziyólor modé ehónor thaimor modé bon gorí rakíyé na. Muúmikká Imran Khanor uore 17 uore foijjonto keis ókkol soledde hínoré hól gorí na muúmikká híbaré nelai faribólla héndilla rasta ókkol gorér buliyó Imran Khanor lawyer-ottor hottún elan goijjé. Yián óiye de Pakistan report. Timor hókumotor President Mister Ramos de Timoror Minister Sabino de héndilla Timoror hókumotor dhaiyór minister de Myanmar NUG hókumotor Human Rights Minister Aung Myo Maung de héndilla NUG Foreign Minister Mrs Zima Aung loiyóna mocora goijjé de íbar modé héndilla NUG hókumotor Education de Health Ministry-r Minister Doctor Zaw We Su yó mocora híbar modé cámil óiye de íbar modé Timoror hókumot loi mocora gorí Bormar bútore elomor uore de, aramiyotor uore de, federal democracy de Bormar bútore kanunor torof sóiyi democracy boni aibólla buli Timoror hókumotor President-ottor hottún NUG re modot gorí zaibo de híyanor fúañti na international dhail loi miliyóna NUG re kanuni hókumot mani loibolla buli lagatar modé kucícot tákibo buliyó Mister President Ramos-ottor hottún elan goijjé. Yián óiye de NUG Timor report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing-ottor hottún 2025-or bútore decór razar president-or bút goríbolla toiyarit lodde yíanor fúañti na Borma Arkan lóti cúru gorí héndilla becá becí cóor ókkolor modé manúic ókkolor sensar héndilla nam geram ókkol lekí loibolla toiyarit lodde híyanor fúañti na Arkan state-or bútore yó decór razar bút goríbo de héndilla zaga ókkolor modé koum dórmo zat forók nogorí fottí zonor nam geram lekí na bút di fare de héndilla torika loi ham ókkol gorí zaibolla Arkan state-or modé toiyarit loilé yó ehónor thaimor modé military council de Mok hátiyar dóijjere dhái e loi larái soler de héndilla zaga ókkolor modé military ye bút gorí faribó de héndilla rasta dehá nozar buli yó siyasi dhaidor ókkole báfa sinta goríle yó Mok hátiyar dóijjere dhaiyé Arkan state-or bútore Nauan cóororé kobza goríyona ehónor thaimor modé larái soler de héndilla cóor ínor nam dóijje de Maungdaw, Tantwe, Taungoo héndilla Aikkafor modé yó larái ókkol soler de yíanor fúañti muúmikká military ye bút gorí na kamiyabir torof boni faribó de héndilla no tákile yó ehónor thaimor modé Indian Prime Minister Modir hókumotottor hottún Foreign Minister Jaishankarottor hottún Bormar bútore asé de dhái beggín loi miliyóna democracy de cántir torof boni aibólla doroza kúli diyé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Amerikanor President Joe Bidenor hókumote de Myanmar NUGr hókumotor ministeror dhail loi mocora gorí Bormar bútore dimokrasir rasta boni aibólla de muúmikká militariye decóittar uore zulúm ókkol gorédde héndilla militarire saf diyóne ekcon loi zaibolla bóli NUGr human right minister Aung Myo Maung de héndilla Amerikanor hókumotor Congressional Burma Caucus de héndilla Mister Bill Huizenga loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañti yóna Amerikanor nisottekar parliamentor dhail ókkol loi mocora gorí Bormar bútore soledde mabelaré hól goríbolla bóli uorettekar parliamentor dhail de nisottekar parliamentor zimmadar loi Bormar decóittar fúañti modot gorí cánti boni aibólla kucíc gorí zaibou dé híyanor fúañti yóna Kanadar Prime Minister Justin hókumotor uorettekar de nisottekar parliamentor zimmadar Mister Jennes loiyó mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore dimokrasi onor modé Amerika de Kanadar torfóttun becá-becí diyan diyóna modot gorí militariye zulúm ókkol de decóittar uore sibiyaiyé dé hínoreyó zoldi rokí zaibolla bóli Amerikanor torfóttun modot gorí zaibor asé bóliyó hoiyé. Yián óiye dé US NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.